Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, on continue la dernière partie dans la correction de l'examen local session janvier 2022. Alors, dans cette partie, on a l'exercice 5 concernant les chapitres de théorème de Pythagore et la trigonométrie. Donc, voici la première partie dans l'exercice 5. Donc, on a EFG est un triangle rectangle. Non, il n'est pas rectangle, hein, parce qu'on va montrer que c'est un triangle dans la question 1. Donc, EFG est un triangle tel que EF égale à racine 6, FG égale 3 racine 2 et EG égale à 2, 2 racines de 3. Donc, premièrement, on va montrer que FG est un triangle rectangle en E. Bien sûr, ici, on va utiliser le théorème réciproque de Pythagore. Ensuite, on va calculer le sinus de l'angle EGF. Ensuite, la tangente de l'angle EGF. Même angle. Dans la troisième question, on a le point I, le milieu de EG. Et K, le proche orthogonal de I sur la droite EF. Donc, on va montrer que IK égale à 1 et on va calculer la longueur GK. Bon, on va utiliser le théorème réciproque de Pythagore. Donc, premièrement, on va calculer le carré de chaque côté. Voici les trois côtés de l'angle, les côtés du triangle EFG. Donc, voici EF, FG et EG. Donc, premièrement, on va calculer le carré de chaque côté. Donc, on a EFG est un triangle. Et EF carré égale racine 6 au carré, qui est égal à 6, et FG carré égale, donc FG c'est 3 racines 2 au carré égale A, donc c'est 9 fois 2 égale à 18, et EG égale EG au carré égale à 2 racines de 3 au carré égale à 4 fois 3. Donc ici, il faut bien calculer ces puissances. Donc, on doit faire le calcul ديالنا ياك ما نساوش le 3 parce que بعض les élèves فاش كيحسبوا هادو كيساي 3 كيركز غير على لو نومبر اللي فيه لو راديكال غادي يقول لك 3 في 2 ويدير لك 6 نو خاصك تفرق هاد الاس هذا هاد لو كاري هذا خاص تعطيه لو 3 اي بور لو راسين كاري لا راسين كاري دو 2 donc 3 au carré c'est 9 racine carrée de 2 c'est 2. Même chose pour 2 racine 3 le tout au carré. Donc 4 fois 3 égale à 12. Ensuite, donc après de calculer le carré de chaque côté, donc on va additionner deux longueurs et on le compare avec le plus grand. Donc le plus grand ici c'est le 18, c'est le FG carré. On va comparer la somme de EF carré plus EG carré avec FG carré. Donc puisque EF carré plus EG carré égale à 6 plus 12, et ceci nous donne 18. Alors, EF carré plus EG carré égale à FG carré, parce que FG carré égale aussi à 18. Donc, d'après la réciproque de Pythagore, le théorème réciproque de Pythagore. انا نصحكم كتبوها. انا بالنسبه لي انا كنبغي الدراري يكتبوها كامله، انا غير باش ما نطولش بزاف، باش نسربي دغيا شويه، دونك غير نخليها نختصرها. بيناتنا حنا عرفنا شنو كتعني هذيك. لو théorème réciproque de Pythagore. EFG est un triangle rectangle en E.
en E parce que l'hypoténuse هو FG en E. بغيت تزيد هادي زيدها ما بغيتيش الا قلتي ريكتونغل صافي راك جاوبتي مزيان. Alors, sinus l'angle EGF. Alors, pour calculer le sinus de l'angle EGF, il faut repérer d'abord le côté opposé de l'angle EGF. Donc, voici le triangle. Donc, l'angle, c'est... Voici l'angle. Donc, le côté opposé, c'est EF. Et l'hypoténuse, c'est GF. Donc, sinus EGF égale à EF sur l'hypoténuse GF égale. Donc, je remplace EF par racine carrée de 6 et GF par 3 racines carrées de 2. Alors, si je veux simplifier, donc je peux simplifier ici. Donc, je décompose la racine carrée de 6. Racine carrée de 6, c'est-à-dire racine carrée de 3 fois racine carrée de 2. Pour simplifier par racine carrée de 2. Donc, le résultat, c'est racine carrée de 3 sur 3. Alors, pour la tangente c'est l'opposé sur l'adjacent. L'opposé, c'est EF. L'adjacent, c'est EG. Ok, c'est EG. Donc, EF sur EG. Donc, EF égale à racine 6. Racine carrée de 6. Le EG, je crois, c'est 2 racine 3. Donc, voilà, c'est EG carré de racine 3. Donc, 2 racines carrées de 3. Même chose, je décompose le racine carrée de 6 pour simplifier par racine carrée de 3. 2 racines carrées de 3. Donc, je trouve à la fin la tangente qui est égale à racine carrée de 2 sur 2. Donc, voici le calcul de sinus et tangente de l'angle EGF. Alors maintenant, on passe à la troisième question dans laquelle on va calculer IK. Donc ici, qui تزاد لنا واحد triangle rectangle آخر اللي هو IJK. Donc un triangle rectangle en K parce que on a le projeté orthogonal de I sur GF. Alors pour calculer IK, donc ici, est-ce qu'on peut appliquer le théorème de Pythagore direct dans le triangle, ou bien sûr le triangle GKI. Donc pour appliquer le théorème de Pythagore direct, il faut qu'on aura deux longueurs connues. Alors dans ce triangle IKG, شنو عندنا؟ يلا كنعرفوا IG parce que I milieu de GE, ça veut dire que IG c'est la moitié de GE. GE fait 2 racines carrées de 3, la moitié de 2 racines carrées de 3 c'est racine carrée de 3. Donc IG عرفناها. Donc GK ما كنعرفهاش، IK كنقلب عليها. Donc le Pythagore est impossible pour appliquer le Pythagore. Pour trouver IK. Alors في هاد الحالة فاش كيكون Pythagore ما يمكنش نلتجئوا les rapports trigonométriques. Soit j'utilise le sinus ou bien la tangente اللي عندنا في l'exercice. Puisque IK c'est le côté opposé, ok, IK représente le côté opposé. Donc لاحظوا معايا مزيان لا فيغور باش تفهموا معايا مزيان. IK ها IK le côté opposé de l'angle G. ما نساوش ان l'angle G ما تغيراتش. Ne change pas l'angle G. Même si on change le triangle, mène le triangle GEF vers le triangle GKI, donc l'angle G ne change pas. Ça veut dire que les rapports trigonométriques de l'angle G ne changent pas. Donc je vais utiliser soit sinus soit tangente. Puisque IK c'est le côté opposé, JK ما كنعرفهاش parce que JK c'est le côté adjacent. Donc عندي l'hypoténuse اللي هو IG. Donc IG كنعرفو parce que IG c'est la moitié de EG. Donc j'utilise le sinus. داكشي اللي تلقينا في السينوس اللي هو هذا الريزولطا هذا اللي فيه راسين كاري 3 سور 3 غنخدم به باش نتلاقى لو كوتي اوبوزي. دونك هاد لا تكنيك حتى هي كتكون ديما في لي زيكزامان، سوا في لي كونترول ديال لا كلاس ولا في لي زيكزامان. تعطيك واحد لا كيسيون اللي خاص تحاول تخدم بان رابور، يقدر يكون سينوس ولا طونج ولا كوسينوس على حساب داك لو كوتي انت اللي كتقلب عليه، وعلى حساب واحد لو كوتي اللي تيكون معروف في هاد لو تريونغل هذا
اما غيقدر يكون هذا ولا هذا على حسب. المهم اما يكون هذا ولا هذا واحد فيهم، اما تيكون هو سو فورم دو ليبوتينوس ou bien sous forme de côté adjacent de l'angle. C'est bon. Donc, on va l'hypoténuse, donc on va utiliser le sinus. Bon. Premièrement, allez, c'est pas quoi le calcul de IJ. Donc, on a I. Donc, on justifie la longueur IJ. Donc, on a I milieu de segment GE. Alors, GI égale à GE sur 2 égale à 2 racines carrées de 3 sur 2 égale à racine carrée de 3. Donc, on a dit la justification de GI. Et GIK est un triangle rectangle en K. Alors, sinus l'angle EGF, c'est lui-même sinus l'angle IGK qui est égal à IK sur l'hypoténuse GI. Ok, donc il y a le sinus de l'angle EGF, c'est lui-même le sinus de l'angle IGK parce que c'est le même angle, le l'angle matériel. Donc, maintenant, la définition de sinus sur le triangle IGK, mais sur le triangle EGF. EGF ça fait لقيناها parce que il faut les côtés بثلاثه ديال le triangle. Alors هنا كنستغلوا هاد la valeur le sinus de l'angle EGF كنستغلوها باش نشوفوا كيفاش نلقاو إيكا. Donc le rapport اللي لقيناه هو racine carrée de 3, ça veut dire que racine carrée de 3 sur 3 égale IK sur GI اللي هي racine carrée de 3. Donc باش نتلقاو إيكا كنستعملوا العلاقة الثلاثية. Donc IK égale à racine carrée de 3 multiplié par racine carrée de 3 et divisé par 3, c'est-à-dire racine carrée de 3 au carré sur 3 اللي هي 3 sur 3 qui est égal à 1. Donc voici la réponse de montrer que IK égale à 1. Et maintenant, on peut, pour calculer JK, on peut utiliser le théorème de Pythagore sur le triangle IJK. Donc on a IGK est un triangle rectangle en K d'après théorème de Pythagore direct. Donc حاولت هنا يختصر صافي بنختصر شويه هذه. l'hypoténuse هو GE, c'est pas G, c'est GI, GI au carré égale à côté adjacent bien le côté الاخرين عندنا IK كاين IK au carré plus GK au carré. alors قبل ما نكمل هذه واحد الغمرك نقولها لكم. بعض المرات لي زيليف كيتلقاو دي بروبليم بور باش يحسبوا لينا ولا بور مونطري واحد لا لونغور اون اوتيليزون ان رابور تريغونوميتريك. وبزاف تيقول لك مونطري كو ايغال الا عطاها لك بحال هذا الشكل هذا، الا جاب الله ما قدرتيش انك تلقاها، هذا ممكن تلقاه. هذا ما يكونش واحد لا كيسيون اللي هي كومان بلوكاج ما تخليكش تكمل. الوغ الا ما قديتيش تجاوب على هذا، خذ هاد لا ريبونس هادي ديال ايكا ايكال 1 خدم بها هنا باش تحسب الجيكا
باسكو في هذه الحاله غنديرو بيثاغور، حيت ايكا نعتبروها كانها عندك، كانك لقيتيها، واخا انت راك ما جاوبتش عليها، ما تاخذش لا نوت ديالك هنا، ولكن ممكن تاخذ هاد لا فالور ديال ايكا مع لا فالور ديال ليبوتينوس اللي هو جي اي باش تلقى جيكا. يعني ما تقولش ما لقيتش هادي دونك راه ما لقاش هادي، لا، عطاك مونطخي كو ايكا ايكال 1 انت ما لقيتيهاش دونك خدم بها هنا. اوكي، هذا هو الدور ديال هاد لي كيسيون اللي فيهم مونطخي كو ولا فيريفي كو، تيعطيك لا ريبونس اللي انت اللي خاصك تلقى. في حالة ما لقيتيهاش خدم ديك لو ريزولطا في لا كيسيون اللي جايه. دونك بويسكو هنايا اون شيرش لو جي كا، دونك جي كا او كاري ايكال جي اي كاري موان اي كا كاري. دونك حنا كنقلبو على هذا ماشي على ليبوتينوس ياك، دونك الا بغيت تلقى هذا دونك ça veut dire que جي اي كاري موان اي كا كاري. دونك جي اي سي قلنا سي راسين كاري دو 3 au carré moins 1 au carré qui est égal à 3 moins 1 donc égal à 2. Alors gk carré égale à 2, donc gk égale à racine carrée de 2. Dans la deuxième partie de l'exercice, on a alpha et la mesure d'un angle aigu non nul tel que sinus alpha égale à racine 7 sur 3. Donc on va déterminer la valeur du cosinus de alpha. Dans la deuxième question, soit x la mesure d'un angle aigu non nul, donc on va montrer la relation trigonométrique suivante. Okay. Donc pour déterminer la valeur de la cosinus, on utilise la relation trigonométrique usuelle, c'est sinus au carré de alpha plus cosinus au carré de alpha égale à 1. Donc نستعملو هاد لا relation. ضروري ما غتلقاو هاد لا كيسيون، ضروري ديما كتكون سي بون، ديما كتكون. Donc puisque on sait هنايا le sinus, donc on cherche le cosinus, ça veut dire que cosinus au carré de alpha égale à 1 moins sinus au carré de alpha. Ensuite, je remplace le sinus par racine 7 sur 3, le tout au carré. نعطيه لكم ما تنساوش لو كاري، راه كاين لي زيليف اللي ما كيديرش لو كاري. اوكي، عطوا البال الاخوان، خدموا بلو كاري في هادي. راه كاين اللي كيمشي خدام عادي بلا كاري بلا والو، ولكن هو راه لا ميثود ديالو راه غادا مزيان، ولكن لو كاري ما داروش دونك ما كيتحسبش ليه صحيح. دونك ردوا البال شويه، كونوا رادين البال، تكون في الصباح يعني تكون شويه ناعس مزيان في الليل باش تكون في الصباح تكون فايق مزيان. دونك كملوا لو كالكول. دونك 1 موان هنايا غنفرقوا ليكسبونزون 2 سور راسين 7 اي 3 غتعطينا 7 سور 9. اوكي، راكم عارفين علاش، باسكو غنفرق عطينا راسين 7 او كاري هي 7، 3 au carré c'est 9. ديما نفرق l'exposant sur le numérateur et le dénominateur. Après, on va écrire au même dénominateur. Donc on va le 1 هذا puisque عندك le 9 donc غيرجع 9 sur 9. عندك 15 15 sur 15، 16 16 sur 16، 8 8 sur 8 etc. شوف المقام اللي عندك هنايا هو اللي غيكون هنا بلاص 1 sur 1 9 sur 9. حيت كاين اللي كيتبلوكا في واحد المقامات، كاين اللي باقي عنده بروبليم من الكوليج، من البروميير اني كوليج ومن الابتدائي كاع باقي عنده مشكل مع واحد المقام. الواحد ما يخلعكش 9 9 على 9. دونك 9 moins 7 c'est 2، donc 2 sur 7 sur 9. Donc سالينا لو calcul de cosinus au carré puisque هنايا on cherche le cosinus. Donc cosinus alpha c'est racine carrée de 2 sur 9 اللي هي racine carrée de 2 sur racine carrée de 9 et ensuite c'est racine carrée de 2 sur 3. فحالة ما قال لك لا طونجونت يحسبها لي، حيت نورمالمون تعطيوها حتى لا طونجونت. دونك فهاد ليكزامان هذا على حساب لو باغيم وداكشي، دونك ما زدناهاش، اكتفينا غير بكوسينوس بركة. دونك يقدر الامتحان عندكم يقدر تلقاو معها حتى ديتيرميني كوسينوس الفا اي طونجونت الفا. طونجونت الفا راكم عارفين ياك، غنزيد عليكم هنا ما كاينش مشكل، واخا ما كايناش هذا سي ان بونوس. دونك طونجونت الفا الا بغيناها، la relation pour calculer la tangente c'est sinus
alpha sur cosinus alpha. Puisque le sinus كان alpha اللي هو racine 7 sur 3, le cosinus c'est يلا لقيناه هو racine 2 sur 3. Pour calculer cette fraction, ديما نحولها la multiplication. يعني racine 7 sur 3 multiplié par l'inverse ديال هاد la valeur ديال cosinus. ديما l'inverse كنقلبها 3 sur racine carrée de 2. On simplifie par les 3, il nous reste racine 7 sur racine carrée de 2. Voilà la tangente de alpha. On passe à la dernière question. On va montrer cette relation trigonométrique. تيكونوا بحال هاد لي غولاسيون باش نبينوهم. راه كاين واحد لا فيديو كتحطوه هنايا فيه كيلكو غولاسيون تريغونومتريك فيهم شويه ديال الخدمه. دونك عطيتكم داك لا فيديو باش نحاولوا ما امكن تكتسبوا بزاف ديال لي زاستوس بحال هادو. خاصك غير تكون عارف لي زاستوس يكونوا كثار عندك باش انت ديك الساعات ملي كتشوف نتايا ديك لا غولاسيون اللي غتبين كتحاول تشوف انت كيفاش غادي تبدا. كلشي على لو ديبار. الديبار اللي غدير هذاك هو اللي غادي يوصلك ديريكتومون ولا فاسيلمون. اما تختار واحد لو ديبار اللي تيكون هو هذاك تجيبو في اللوردر تكمل مزيان، ولا واحد الديبار اللي غتبقى في واحد المتاهه وما غتلقاش لا ريبونس في الاخر. دونك tangente x plus 1 sur tangente x égale 1 sur sin x fois cos x. خصنا نتلاقاو هادي à partir de هادي غتجينا ساهله. Elle est celle parce qu'on peut remplacer la tangente x par sinus x sur cosinus x. 1 sur tangente x, ça veut dire l'inverse de la tangente. Et l'inverse ديال هادي sinus sur cos, l'inverse c'est cos sur sinus. Donc je باش نعوضو 1 sur tangente x, c'est tangente x. Donc tangente x plus 1 sur tangente x égale donc sinus x sur cosinus x plus l'inverse de tangente, c'est cosinus x sur sinus x. هنا غنوحدو المقامين. دونك توحيد المقامين هنا غنكروازيو غيتكروازاو لينا لي نيميرات لي دينوميناتور غيتكروازاو. لو سينوس هذا غنضربوه هنا وهنا، لو كوس هنا وهنا. دونك غيعطينا سينوس x fois sinus x sur cosinus x fois sinus x. Pour cette fraction, on va la multiplier par cosinus x. Donc c'est cosinus x multiplié par cosinus x et sinus x multiplié par cosinus x. C'est bon? Alors, sinus x fois sinus x, ça veut dire sinus au carré de x sur sinus x fois cosinus x plus cosinus au carré de x fois cosinus de x fois cosinus de x, ça donne cosinus au carré de x sur sinus x fois cosinus x. Alors, on va additionner les numérateurs et on garde le dénominateur commun, qui est sinus x fois cosinus x. On sait que sinus au carré de x plus cosinus au carré de x, ça donne 1. C'est là. Ok, donc on va montrer ça. Donc on a le membre de l'égalité, le deuxième membre de l'égalité. On passe au dernier exercice dans l'examen. Alors cet exercice concernant le chapitre des angles inscrits et les angles au centre et les triangles semblables. Donc on a la figure suivante comme un support de l'exercice. Donc on a un cercle L de centre O et de rayon R. Donc les rayons voici OA, voici OP, OA, OC sont les rayons du cercle. Diamètre BC. Diamètre BC parce que le O est devenu de BC, donc et ensuite l'angle AOC qui est égal à 64 degrés. Calculer la mesure des angles ABC et ADC. Donc on commence par cette question. Donc ici on va appliquer les propriétés des angles inscrits et les angles au centre. Donc l'angle ABC est un angle inscrit qui intercepte l'arc AC. Même chose pour l'angle AOC est un angle au centre qui intercepte le même arc AC. Ça veut dire que l'angle ABC est la moitié de l'angle AOC. Donc on a ABC
est un angle inscrit et intercepte l'arc AC et AOC est un angle au centre. On peut dire associé à l'angle APC ou bien intercepte l'arc AC. Il غادي تعاود تقول intercepte l'arc AC, donc راه تيبان في le premier angle inscrit تاهي intercepte l'arc AC, deuxième angle au centre تاهي intercepte l'arc AC, donc هنا كاينه واحد la relation entre les deux. Donc soit on dit associé à l'angle APC ou là نعاودو intercepte l'arc AC. Angle au centre et intercepte l'arc AC. Alors, l'angle ABC égale la moitié de l'angle AOC. Ça veut dire AC divisé par 2. Ça veut dire 64 degrés divisé par 2 et on trouve 32 degrés. Donc voici la mesure de l'angle ABC. Et pour l'angle ADC, donc soit on suit la même façon comment on calcule l'angle ABC avec un angle au centre, parce que ADC c'est un angle inscrit aussi intercepte l'arc AC. Soit on le traite avec l'angle AOC ou bien avec l'angle ABC. Lorsqu'on a deux angles inscrits interceptent le même arc, alors les deux angles sont égaux. Donc ABC et ADC sont deux angles inscrits et interceptent le même arc AC. Alors ici il y a une égalité entre les deux angles. L'angle ABC égale à l'angle ADC, et puisque ABC c'est 32, donc ADC aussi égale à 32. Donc voici la question 1 concernant le calcul des angles inscrits et au centre. Alors on passe à la deuxième question. On va montrer que les triangles AIB et IDC sont semblables. Donc les cas de similitude des triangles, نديرو واحد لو رابي شويه سريع اوغالمون على لي تريونغل سامبلابل. دونك بلوتو كتشوفوا les cas de similitude. Ok. Premier cas de similitude, lorsque les côtés sont 2 à 2 proportionnels, les côtés homologues sont proportionnels, ou bien quand je fais un angle et deux côtés, les côtés adjacents de l'angle يكونوا معاهم في التريونغل الاخر واحد لونغل تكون كتساويها، et deux angles اللي هما homologues يكونوا proportionnels. لو ديرني كان اللي هو بلو اوزيال في لي زيكزامان هو الا كانوا عندنا دو زونغل ايغو، دو زونغل في واحد التريونغل تيساويو دو زونغل في التريونغل الاخر، الوغ لي تريونغل سون سومبلابل. هذا هو لو كا لو بلو اوزيال دون لي زيكزيرسيس بور مونتري كو دو تريونغل سون سومبلابل. ساهله. دونك شكون هما التريونغل اللي عندنا؟ عندك اسيدي لو تريونغل ا بي اي وعندك لو تريونغل اي دي سي. Pour dire que les triangles sont semblables, خاصني نقلب على جوج ديال لي زونغل من هاد المثلث كيقايسوا دو زونغل في المثلث الاخر. الوغ دابخي لا كيسيون 1، هاد لونغل ا دي سي هادي، هاد لونغل هادي، هاد لونغل راها كتساوي هاد لونغل. اوكي. هاد لونغل ديال اي دي سي عند فيها 32 اي ا بي اي فيها 32، دونك هنا كاينه 32 32 واحد لي جوج متساويين. كاين لي زونغل اوبوزي بار لو سومي، شفتوهم في البروميير اني وحتى في الابتدائي في السادس.
les angles opposés par le sommet تيكونوا égaux. ايوا صافي هادشي اللي بغينا. troisième angle راه اوتوماتيكمون غتكون كتساوي الا كانوا غير جوج راه سوفيزون. اوكي جوج الا كانوا ايغو مع جوج في المثلث الاخر سوفيزون دو دير كو لي تريانغل سون سومبلابل. دونك هادشي اللي غنقولوا في هاد لا ريبونس هادي. نقلها لي زونغل ياك باش باسكو لا فيغور غنكتب لتحت ولا فيغور كاينه الفوق ماشي كاع نكتبهم قدامي بالوسخ باش دغيا نقلها لهم. دونك عندنا ا بي اي مع اي دي سي، وعندنا ا اي بي مع دي اي سي. صافي نوطيهم قدامي في الوسخ باش كل ساعه نبقى نطلع ونهبط. دونك اون ABI, l'angle ABI, d'après la question 1, ABI راه كتساوي IDC. Les deux angles vaut la valeur, la mesure 32 degrés, تساويين. Et AIB et DIC sont égaux. D ماشي B, D. باش نمسحها كاع. Donc DIC. Là, on goûte le lèche. Pourquoi AIB et DIC sont égaux? Car ils sont opposés par le sommet. Alors, les triangles AIB et IDC sont semblables. صافي هادشي اللي كاين. دونك الشو راه ساهل باش تبين سومبلابل، واخا كيخلعوا هاد لو كور تيخلع الكلام شي شويه، ولكن هو راه الا درتي فيه عقلك وخدمتيه وكان الوقت شاد لكم الوقت في الاخر د العام باش الاخر ديال الدوره الاولى باش تخدموا، والله سيدي ما يجيك صعيب. غير شويه د العقل صافي، غير ركز معاه وتعرف دوك لي كا، وبالاخص هاد لوكا هذا بلي اوزيال هو هذا لوكا اللي خدمنا به هنا جرنا فيه بالسلامه. قلب لي على جوج ديال لي زونغل فواحد المثلث يقيسوا هذا جوج مع هذا سالينا. نشوفوا دابا لا كيسيون 2. La dernière question fait l'exercice هذا. On va montrer que AI fois ID égale à R carré moins OI carré. هذا la question شي شويه فيها الخدمه. اوكي بون غادي نشوفوا هنايا دوك les côtés homologues, parce que lorsqu'on a deux triangles semblables, donc les côtés homologues sont proportionnels. Et c'est la définition. La définition des triangles semblables, lorsque les côtés homologues sont proportionnels. حنا بون الطريقه باش غادي نحاولوا نتلاقاو هذوك لي كوتي اومولوج، هذا هو لا بارتي اللي كتكون شويه صعيبه على حساب لا فيغور، ما كيجيك صعيب باش انك تعرف شكون هما دوك لي كوتي اومولوج. غنعطيكم واحد لا ميثود كيفاش نتلاقاوها. هنا غادي نخدم عندي معكم واحد بشي طابلو هنايا، خاص يكون الشكل قدامنا ياك، باسكو غنعتمد على لي زونغل بالضبط، لي زونغل غنعتمد عليهم. دونك راك غير واخا ماشي هنا واحد بشي طابلو غنديرو في لو بغيون، غديرو ماشي في لا ريبونس ديالك، في لو بغيون انا ما لقيتش فين نديرو، غنديرو هنايا. فيه دو كولون، فيه دو ليني ونقسمو على 3 كولون. الوغ شنو غنديرو في هاد لو طابلو هذا؟ غير لي سومي ديال لو تريونغل، ولكن غنعتبرو هاد لي سومي كوم دي زونغل. اوكي دونك جو كومونس باغ لونغل اي ياك، موراها غنتبع ليها اي و ا تو اي ا بي. صافي دير هاد اي ا بي لي زونغل دو تريونغل ا اي بي. اوكي هنا هنا الوغ هنايا ما غنكتبش لي زونغل ديريكت، ولكن غنشوف شكون هي لونغل qui est égal à l'angle I بالضبط dans le triangle DIC. donc l'angle I في le triangle AIB راه كتقيس لينا l'angle I في le triangle DIC. donc I مع I. pour l'angle
لونغل A خليو A أبار شوفوا البي باسكو البي هي قدامنا بي مع دي دونك هذا الكوداج شحال زوين ديروه كيعاوننا شي شويه هذا الكوداج كيسهل عليك حتى في عينيك دغيا كتلقى لي زونغل ايغو دونك بي مع لونغل دي اون لا ميم ميزور فيهم 32 32 كاشيت لينا سي مع A صافي هذا كديرو في الوسخ او دابا شنو غنديرو دابا الوغ بيان نكتبو لا ريبونس ديالنا كي غنبداوها غادي نبداو بلي تريونغل سومبلابل دونك on a AIB et DIC sont deux triangles semblables. Alors là j'écris directement les rapports égaux. Donc les rapports كيشبهوا les rapports de Thalès. وراه ماشي دو طاليس ولكن غير كيشبهوا في طريقه د l'écriture. C'est bon. Donc كيفاش نكتبوا هاد لي رابور هادو دونك d'après le tableau اللي درنا غنديرو IA ça veut dire le côté IA le côté IA son homologue هو IC ça veut dire IA sur IC فاش كدير الطابلو هذا وكيجيك ساهل تلقى لي رابور بلا ما تشوف انت كاع في الشكل اي ا مع اي سي ولا درتي اي بي مع اي دي اي بي و اي دي سون بروبورسيونيل دونك هادو لي كوتي اومولوج اي ا مع اي سي اي بي مع اي دي اش بقات لينا ا بي و دي سي نورمالمون هادي راه سوفيزون بغينا غير هادي الا بغيتي تزيد الثالثه ما كاين حتى مشكل ولكن حنايا شي اشكال كيهمنا تيهمونا غير هادو جوج بلا بارك علينا غير جوج علاش باسكو هاد ليغاليتي هادي غنحولها اون ابيكون لو برودوي اون كروا لو برودوي اون كروا سا فو دير الا عندنا واحد دو فراكسيون ولا دو رابور ايغو نقدر نحول هاد لي رابور سو فورم دي برودوي اون كروا سي بون دونك هادو بارك علينا غير هاد الجوج هادو هما اللي بغيو الغرض ا بي و سي دي واخا تزيدها راه ما غاديش تدعونا بشي حاجه دونك هنايا اون فا دير دو IA fois ID égale IA fois ID égale IC fois IB. C'est bon. بعض المرات التمارين تيعطيو بحال هادي تيقول لك مونطري كو هادي في زيكزيرسيس هاد ليكزيرسيس حاولنا شويه نصعبوه شويه حيت باسكو لا شفتو كاع لي زيكزيرسيس لي كيسيون ديال ليكزامان ماشي زعما دي كيسيون اللي هما صعاب وخلينا هاد لا كيسيون هادي واحد شويه ديستانغي بارابور اوتر كيسيون حتى في الدرجه ديال الصعوبه واحد شويه فايتاهم في الصعوبه هادي حيت ما يكونوش متعودين يشوفوا التلاميذ بحال هاد الحاله هادي دونك كنعطيوها للتلاميذ اللي شويه متميزين باش يبينوا ذاتهم في هاد لا كيسيون هادي دونك كما قلت لكم لا بليبار تاع ليكزامان تيعطيو هادي مونطري كو هادي ايكال هادي باش تلقى انت هادي اي فوا غتقول لنا تريونغ سومبلابل لقى لنا لي رابور دونك لي كوتي اومولوج بروبورسيونيل بهذا لو طابلو اللي درنا ensuite كتحول ليتي اون اوتر ايكاليتي اللي فيها لي برودوي اون كروا الوغ كونتينيو كيفاش غنكونتينيو دابا هنا لا بارتي اللي فيها اي او اي دي راه هي هادي قالت لنا بارتي اللي فيها اي بي و اي سي كيفاش هاد لا بارتي هادي غترجع بهذا الشكل هذا سي بون كيفاش غترجع بهذا الشكل دونك فاش كاين الصعوبه دابا دونك لو اي بي شوفوا اي بي ديالنا اش فيه ها هو اي بي هو هذا عرفتوا معايا اي بي هاد لا لونغور اي بي فيها جوج ديال لي لونغور فيها دي او اي او اي ça veut dire اي بي هي بي او لوس او اي هي entre parenthèses سي بي او لوس او اي ما نساوش خاصها او اي تبان اوكي خاص او اي تبان ولو هذا ار شنو هو لو ار سي لو رايون سي بون سي لو رايون داك لو ار فاكتور شوفوا اي سي اي سي هذا باش تقدر remplacer IC. Donc IC je le remplace par OC moins OI. OC moins OI. C'est bon. Je crois d'abord à كلشي دابا غيسالي دابا. Je crois صافي راه تقريبا راه غنطلقوا لا ريبونس بسرعه parce que قلنا BO c'est quoi BO BO c'est le rayon du cercle. Donc je le remplace par R.
plus OI. Facteur. Le OC حتى هو c'est le rayon, je le remplace par R et moins OI. ايوا الاخوان فاش كتفكركم هاد ليكريتور هادي كتفكرنا في لا troisième identité remarquable ياك دون لو ديفلوبمون تاعها سي R carré moins OI carré وسالينا دونك AI fois ID égale à R carré moins OI carré. Et voilà pour la correction de cet examen. دونك نتمنى لكم واحد الحظ سعيد ان شاء الله مع الامتحان، تكونوا بيان بريباري اوكي باش ان شاء الله يكون عندكم دي نوت مزيانين اللي يعاونوكم ان شاء الله في الدوره الثانيه وباش تخدموا الجهوي بواحد الاريحيه. الوغ ميرسي بور فوتر اتونسيون اي ا بيانتو، واحد سعيد ان شاء الله نهار ليكزامان.